Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Bugün inceleyeceğimiz ürünü zaten yanımda görüyorsunuz. Hemen böyle önümüze alalım. Game Booster'dan, bu arada markayı ilk kez deneyimlemiş oluyorum. Ben de klavyeyi birkaç gündür kullanıyorum. Size deneyimlerimden ve klavyenin özelliklerinden, performansından bahsetmek istiyorum. Gerçekten ben klavyeye bittiğimi söyleyebilirim. Işık konusunda olsun, hissiyat konusunda olsun. Bu arada kırmızı switchlere sahip klavye. Şimdi gelin size hızlıca kutu üzerindeki özelliklerinden bahsedeyim. Kutunun ön yüzeyinde klavyenin kocaman görseli yer almakta. Sağ kısımda switch rengimiz, hemen alt kısımdaki görselden klavyenin Türkçe karakterler olduğunu anlayabiliyoruz. RGB aydınlatmamız anti-ghosting. Anti-ghosting'e hemen değinelim. Anti-ghosting sayesinde birden fazla tuşa bastığınızda dahi bilgisayarınız bunu algılıyor ve okuyor. Ona göre uyguluyor. Yani siz WASD, CTRL, Shift, ondan sonra 1, 2, 3 tuşlarına aynı anda bastığınızda dahi komut verdiğinizde bu komutu uyguluyor anti-ghosting sayesinde. Umarım tamamen anlatılır bir şekilde anlatmışımdır. Şimdi devam edebiliriz. Kutunun arkasına geçtiğimizde sol alt kısımda özelliklerine yer ayrılmış bir yer olduğunu görüyoruz. Sizleri çok bekletmeden klavyeyi şimdi kutusundan çıkartalım. Kutu açılışıyla da devam etmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle klavyemizi önümüze alalım. Hızlıca klavyeyi kutusundan çıkartalım. Kutunun içinde klavye haricinde tuş sökmenize yarayacak bir aparat ve kullanım kılavuzu garanti belgesi geliyor. Kutuyu hemen kenara alıyorum. Klavyeyi de çıkartıp klavyenin ilk hissiyatlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Malzeme kalitesinden de bahsedeceğim birazdan. Gerçekten elime aldığımda bayağı bir heybetli ve ağır bir klavyeye sahip olduğunu söyleyebilirim. Ağırlığın sebeplerine de değineceğiz şimdi. Alüminyum olduğunu buram buram söylüyor bize. Arka kısma geçtiğimizde de gerçekten kaliteli bir malzeme kullanıldığını söyleyebilirim. 4 tane topukçuğumuz bulunuyor. 2 tane de yükseltici tırnağımız, topukçuğumuz kullanıldığını söyleyebilirim. Bunların kaydırmaz özelliği var bu arada. Şöyle hızlıca göstereyim. Kaydırmaz topukçukların malzeme kalitesini de beğendim. Şöyle örneklendirmek gerekirse gerçekten bir güç sarf ediyorum ve yani kaygan bir masada bu ürünü inceliyorum. Şöyle ön tarafa da iteyim. Duyuyorsunuz zaten. Yani herhangi bir oyun esnasında böyle masanızda bileğiniz çarpsa ya da başka bir şey olsa klavye böyle şeymiş gibi olmayacak. Yani telefonla örnek gösterecektim, atacaktım sağa sola ama yani masaya koyduğunuzda yapışıyor abi. Yani sağa sola kayma bir durumu olacağını sanmıyorum. Klavyenin tuş seslerini de şimdi sizlerle birlikte test edelim arkadaşlar. Sonrasında RGB aydınlatmalarındaki bir sürü modlarından bahsetmek istiyorum. Yani yanlış hatırlamıyorsam 20'ye yakın modu olduğunu söyleyebilirim. Ayrıyetten de bu aşağıdaki kısmı ayrı bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Üst tuşlardaki RGB aydınlatmaları ayrı kontrol edebiliyorsunuz. Bunu ayırmaları gerçekten güzel olmuş. Altı ayrı bir dünya, üstü ayrı bir dünya. İkisinin de optimize bir şekilde RGB aydınlatmalarının dönmesi de gerçekten odaya, bilgisayar sisteminize gerçekten çok güzel bir hava kattığını söyleyebilirim. Hemen şimdi tuş sesleriyle devam edelim. Ben daha öncesinde kırmızı, mavi ve membran klavye kullanan biriyim arkadaşlar. Kırmızı switch daha öncesinde kullandım ve şu an rafımda da kırmızı switch bir klavye bulunuyor. Ama o kırmızı switch ile bu kırmızı switch arasında da farklar elbette var. Bunun hissiyatı daha farklı. Nasıl bir hissiyatı? Yumuşak bir switch'e sahip olduğunu en başta söylemek istiyorum. Ve tüm tuşlara bastığınızdaki hisler çok farklı. Gerçekten hoş ve güzel hissettiriyor. Ayrıyetten de switch çok sesli bir switch değil. En azından mavi switch veya farklı kırmızı switchlerde ben mesela bu tok sesi
alamıyordum. Klavyenin de elbette oyunda performansı vardır ve size hissettirdiği hisler önemlidir arkadaşlar. En azından benim için önemli. Bir klavye ne kadar iyi hissettiriyorsa kullanıcısına, oyunda da ufak tefek bir etkisi olacağını düşünüyorum. Yani tuşlara bastığınızdaki hisler çok ayrı. Ayrıyetten yani komuta göre, verdiğiniz komuta göre bilgisayarın size tepkimesi de çok önemli. O yüzden burada switch ayrıyeten tuş hissiyatı önde geldiğini söyleyebilirim. Yani bu bir tercih meselesi. Mavi switch kullanıcılar ayrıdır. Kırmızı switch kullanıcılar ayrıdır. Bir de ya beni bu idare eder diyen kısım ayrıdır. Burada sizin tamamen tercihiniz önemlidir. Bu şekilde burayı toparlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen böyle önümüzde durmuşken şu kabloyu da hızlıca açalım. Kablomuz örgü yapıda bir kablo. Yumuşak bir yapıya sahip olmadığını söyleyebilirim. Yani ezilme, bükülme, yok kırıldı, çatladı gibi bir durum olacağını sanmıyorum. Altın uçlu bir yapıya sahip. Altının biliyorsunuz alışımı daha yüksek olduğu için böyle bir USB çıkışında da kullanıldığını söyleyebilirim. Sizler de denk gelmişsinizdir elbet. Şimdi herkesin beklediği noktaya geliyoruz. Klavyenin RGB aydınlatmasına, modlarına vesaire. Alt kısım ayrı dedik, üst kısım ayrı dedik. Bunları nasıl kontrol ediyoruz? Bunlardan da bahsedeceğiz. Klavyenin de oyun modu var. Biliyorsunuz birçok klavyede de vardır. Fn artı Windows. Oyundayken Windows'a eliniz çarptığında Windows menüsü açılmıyor. Bu klavyemizde de o özellik bulunuyor arkadaşlar. Klavyeye reset de atabiliyorsunuz. Nasıl klavyeye reset atacaksınız? Klavyenin birçok modu olduğu için aydınlatma modu Fn artı ESC tuşuna 3'er saniye bastığınızda klavye resetlenecektir. İlk alındığı hale gelecektir. Bu bilgiyi de bu şekilde iletmiş olayım. Haydi şimdi klavyeye gücü verelim. Klavyeyi satın almak için arkadaşlar aşağıya indirimli linkini eklemiş olacağım sizler için. Sinerji Bilgisayar'da bu videoya desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Onların da linkini aşağıya açıklamalar kısmına eklemiş olacağım arkadaşlar. Sayfalarına gidip göz atabilirsiniz. Birçok indirimli ürünlerden de yararlanabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıya düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bu tarz inceleme videolarımı kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki inceleme videolarında görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.